Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Kerna momonta enggo ibagiken kami ku grup PJJ-nta masing-masing. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Peningkatan Ekonomi Jemaat. Enda salah sada minggu khusus iaturken gerejanta guna banci mereken pengertin ras penjemba kerna pentingna peningkatan ekonomi jemaat. Salah sada dampar sehna Berita Si Meriah ku bas kegeluhenta e me mabai reh sikapna ras reh pentarna kita ndarami ras makeken ulih pencarinta. Alu bage terpuji gelar Dibata. Mari dage, radu ras kita kerina ersembah man Dibatanta si Badia i bas kehamatenta ras keriahen ukurta alu ras kita rende. Sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa, sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Geluh kami meriah tuhu, kerina sikerajangenNdu. Sabap kalak si nembah baNdu ndatken pasu-pasuNdu. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. I bas gelar Dibata Bapa si masu-masu kerina pendahinndu, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si tetap erdahin guna kiniulin manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap mpelimbarui gegeh ras kepentarenndu. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. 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 Kalak si nangko gelgel nari olanai ia nangko. Erdahinlah ia alu mehuli guna ncariken keperlunna, janah gelah lit i bas ia guna nampati kalak si lit i bas kepiceten. Efesus 4 ayat 28. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende. Kami si kam ndengkeh kataNdu, Tuhan. paksa-paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si tersurat i bas Kitap Ulangen bindu 8 ayat 11 seh ayat 20. Bagenda katana, "Jaga maka ola ilupakenndu Tuhan Dibatandu. Ola silahken sada pe undang-undangNa si kubereken man bandu wari enda. Adi enggo idatndu kerina kai atendu si ipanndu, janah enggo ipajekkenndu rumah si mejile man inganndu, bage pe enggo ertambah-tambah lembu ras biri-birindu, emas ras pirakndu, ras kerina erta-ertandu si deban, jaga maka ola meganjang ukurndu, jenari ilupakenndu Tuhan Dibatandu, si enggo mulahi kam i Mesir nari sanga kam jadi budak mbarenda. IbabaNa kam mentasi gurun pasir si mbelang, si dem kebiaren, i ja melala nipe si erbisa ras kacip gelang. I bas taneh kerah si la lit lau e, ibahanNa lau erburak i bas batu nari man bandu. I bas gurun pasir e, iberekenNa manna man panganndu, e me pangan si langa pernah ipan nini-ninindu pe. IberekenNa kiniseran lako nguji kam, gelah dungna banci ipasu-pasuNa kam alu kai-kai si mehuli. Erkiteken si e, ndigan pe ola kam rukur maka kinibayakenndu e, e me erkiteken kuasa ras gegehndu jine. Ingetlah maka Tuhan Dibatandu nge si mereken gegeh man bandu erbahanca kam bayak. Si enda ibahanNa sebab seh wari enda Ia tetap setia nandangi perpadanen si ibahanNa man nini-ninindu. Ola kam lupa man Tuhan Dibatandu. Ola kam nilah jenari ersembah janah jadi suruh-suruhen dibata-dibata si deban. Adi bage, kupersingeti kam genduari, maka pasti kam ikernepkenNa. Adi la kam ngikutken Tuhan, la banci lang ikernepkenNa kam, bali ras bangsa-bangsa si nandangi ikernepkenNa i lebe-lebendu. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Guna ngaloken Kata Dibata i bas wari enda, mari ras kita ertoto, toto kita. Bujur ikataken kami man baNdu i bas wari Minggu si badia enda, o Tuhan. IberekenNdu denga kesempaten man kami guna ersembah man Tuhan, muji ras pebadiaken gelar Tuhan. Radu ras kami pulung i tengah-tengah jabu-jabu kami, i bas kiniersadan kami ras-ras kami muji gelarNdu. Bage pe Tuhan, metedeh ate kami, lako jumpa ras Kam arah kataNdu si niorati kami i bas wari enda. Pengarapen kami, Kam si mereken kepentaren man kami, Bapa, gelah ngasup kami ngertiken kataNdu, jenari ipengasup Tuhan kami ndalanken kataNdu i bas kegeluhen kami. Gelah alu bage, Tuhan, i tengah-tengah doni si dem alu perbeben paksa enda, kami tetap erdalan erpalasken kataNdu. Pasu-pasu kemahenNdu si nipakeNdu i bas wari enda guna nehken kataNdu, gelah kemahenNdu pe nuriken kataNdu sentudu bagi peraten Tuhan. Ngerana Kam man kami, Bapa, sebab kami enggo sikap ndengkehkenca. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas paksa enda tersurat i bas kitab 2 Tesalonika bindu 3, menaken ayat 6 seh ayat 15. Bagenda katana, I bas gelar Tuhan Yesus Kristus ikataken kami man bandu, o senina-senina, sirangindulah kerina senina-senina si perkisat, si la nggit ngikutken ajaren si ibereken kami. Ietehndu maka arus idalankenndu bagi si ibahan kami. Labo kami perkisat, asum kami i tengah-tengahndu. La ipan kami nakan kalak la nggalar, tapi erdahin kami alu latih. Erdahin kami suari ras berngi, gelah ola lit i tengah-tengahndu si mberat iakapna erkiteken kami. Si enda ibahan kami, labo perbahan la lit hak kami mindo penampat man bandu. Si enda ibahan kami gelah jadi usihen si mehuli man bandu. Asum kami ras kam, usur ikataken kami man bandu, kalak si la nggit erdahin, ola bere man. Si enda ikataken kami perbahan ibegi kami lit piga-piga i bas kam perkisat, si la kai pe ibahanna, seakaten ncampuri sikerajangen kalak. I bas gelar Tuhanta Yesus Kristus, ikataken kami man kalak si bagenda, dingen ipersingeti kami maka arus idalankenna kegeluhen si metunggung dingen erdahin ncariken keperlunna. Tapi kam, o senina-senina, ola erleja-leja erbahan si mehuli. Banci jadi lit i tengah-tengahndu kalak si la nggit ngikutken kai si ikataken kami i bas surat enda. Adi lit kin, perdiatekenlah ia, janah olanai perkuanken gelah mela iakapna. Tapi ola kam erpengakap maka ia imbang, tapi ajarken ia bagi sekalak senina. Syalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhan, i ja pe kita ringan i bas paksa enda, salam sehat man banta, tetap kita semangat, Dibata si masu-masu kita kerina. Si jadi tema man banta i bas wari Minggu enda, e me minggu si igelari Minggu Peningkaten Ekonomi Jemaat. Temanta e me kap, nggit erdahin alu latih, mau bekerja keras. Perpulungen si nikelengi Tuhan, akap kami enggo mbue kita ngerana kerna pendahin, kerna uga kita bekerja, uga kita ndahiken dahinta si tep-tep wari. Piga-piga kali kita ngerana kerna kata Dibata sehubungen ras si e, bahkan labo hanya terjeng teori saja, enggo me kita erpala-pala guna ndalankenca i tengah-tengah kegeluhenta. Adi secara umum siperdiateken perpulungen si nikelengi Tuhan, erdahin e me sada bentuk aktivitas manusia, sada bentuk kegiaten manusia guna mencapai ulih ntah pe hasil si sentudu ras sura-sura manusia. Jadi tujun manusia erdahin, si pemena tentu enda guna ncukupi keperlun kegeluhenna. Ncukupi keperlun kegeluhenna. Jadi la banci lang, memang manusia harus bekerja supaya menghasilkan sesuatu, janah e banci ipakeken guna ncukupi keperlun kegeluhenna. Jenari tentu, ngerana ka kita secara teologisna, maka i bas Kejadin 1 ayat 28, sanga manusia itepa Dibata selaku makhluk si istimewa, si lebihen asangken tinepa Dibata si deban, tentu ibereken Dibata ka sada hal si harus ilakoken manusia, e mekapken erdahin, ngusahai ras njagai doni si itepa Dibata enda. Jadi banci ikataken maka erdahin enda pe sebagai bagian dari identitas kita sebagai manusia si itepa Dibata. Sebab si nepa kita e pe, Dibata e pe, Dibata si erdahin. Maka kita manusia si itepana pe harus ncidahken identitasta sebagai manusia si erdahin. Jenari, asum manusia iukum Tuhan, ipelawes i bas Taman Eden nari, Adam dan Hawa, ikataken Tuhan maka curcur me panasndu pagi, gelah idatndu ulih latih. Ya, curcur me panasndu, latih kam pagi erdahin. Taneh enda kari mereken hasilna man bandu. Jadi kepeken, di samping si e, maka harus manusia bekerja keras. Harus manusia curcur panasna guna ndatken keperlun kegeluhenna, gelah banci ia melanjutkan kelangsungan kegeluhenna. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, bagi orang yang mau bekerja, tentu enda selain daripada kelangsungan kehidupannya bisa tetap terjaga, itu juga sebagai ibadah kepada Tuhan. E pe sebagai bukti bahwa ketaatenta, kepatuhenta man Tuhan, e me i bas kita erdahin. Teks khotbahta i bas paksa enda, e me kap i bas kitab 2 Tesalonika 3 ayat 6 seh 15, ndai enggo ras-ras kita ngogesa bahwa kepeken lit masalah si terjadi i tengah-tengah perpulungen i Tesalonika, e me kap lit piga-piga kalak, ya, lit turah i je sada sipat ntah pe sada biak si banci merugikan, bahkan adi enda tetap terjadi secara terus-menerus, mahan bana kegeluhen perpulungen pe lanai mehuli. Sikap enda, biak enda igelari e me kap mekisat. Ya, tentu ras-ras nge kita ngenenca me bage, labo hanya Rasul Paulus man perpulungen i Tesalonika, kita sendiri pe ras-ras nge kita naksikenca adi lit kin sikap mekisat i bas kita, rasa malas tumbuh dalam diri kita, tentu mahan bana lit nge turah si la mehuli. Penyakit yang paling sukar untuk disembuhkan adalah malas. Sebab itu adalah alasan yang paling sangat tepat, ya, paling rusur enda jadi alasan dikunekenca kita ngelakoken sada hal, la kita nggit ngelakokenca ntah pe turah rasa mekisat. Ya, enda hal si la mehuli adi ipelihara secara terus-menerus, banci mendatangkan hal-hal si la mehuli. E maka enda me si turah bas piga-piga perpulungen, khususna i Tesalonika, maka ikataken Rasul Paulus enda sada persinget. Engkai makana enda muncul? Biak mekisat enda dalam hal labo enda bas kegeluhen si tep-tep wari dalam arti kata bas kai pe ia mekisat, tapi lit memang ajaran, ya. Lit memang pengajaren si seh man perpulungen e, si la imaknaina secara bijaksana. E me kap kerna ajaren kerna kerehen Yesus si pedua kaliken. Situhuna ajaren enda me payo, me bage. Kerehen Yesus si pedua kaliken e maka arus kita ersikap, sebab kerehen Yesus e labo sieteh katawari paksana, labo sieteh katawari warina. Si penting enggo ndeher e, dahndu mejile nge ajaren e. Hanya saja si lepakna e me kap, nandangi reh me Yesus e, nandangi seh me wari kerehen Yesus si pedua kaliken, nandangi erkedungen me doni enda, e maka nimai-nimai si e la pedah nari kita erdahin. La pedah nari kita erdahin, taren-tarenta nimai-nimai. Uga pe reh me ia pagi, e maka genduari la pedah nari kita erdahin. Itu adalah pemahaman yang salah. Seh maka piga-piga perpulungen lanai ia ngelakoken, uga pe reh nge Yesus ndai. Dia diam dan tidak mau melakukan apa-apa. Enda me si terjadi tupung e. Tapi situhuna perpulungen si nikelengi Tuhan, bicara pagi pe Yesus e reh itu bukan sebagai alasan bagi kita untuk tidak bekerja. Bahkan ketika pun besok Yesus datang, tah pe je kedungen doni enda, hari ini kita masih harus tetap bekerja. Enggo pe ndeher waktuna, enggo pe pagi ndeher waktuna, lit denga kesempaten man banta guna erdahin i bas wari si sendah enda. Em ia masalah i bas perpulungen Tesalonika. Guna menghadapi masalah e, Rasul Paulus ngingetken perpulungen guna tetap setia terus erdahin janah ngikuti teladan Paulus. Lit piga-piga hal iturikenna i jenda, idat kami lit empat poin. Si pemena, gelah sirangindulah senina-seninandu si perkisat, si la nggit ngikutken ajaren si ibereken kami. Jadi, jauhkanlah, menjauhkan diri dari orang yang tidak melakukan pekerjaannya. Enda banci siidah i bas ayat 6. Jadi, menjauhkan diri maksudna bukan berarti kita tidak berteman. Bukan berarti kita memutuskan hubungan kita, adi ndai kin sikade-kaden kita memutuskan tali perkade-kaden. Lang. Menjauhkan diri maksudnya menarik diri, berhati-hati, atau bersikap tidak mengikuti jejak orang yang tidak melakukan pekerjaannya. Memang perpulungen si nikelengi Tuhan, rasa malas ntah pe mekisat enda banci muncul sewaktu-waktu. Melala hal si banci erbanca makana rasa malas enda muncul, ntah la bagi potensinta, la bagi hal si ilakoken kita situhuna yang harus kita kerjakan tidak sesuai dengan bidang kita misalna, maka turah ate mekisat, ma bage. Tapi janganlah ini menjadi satu kebiasaan. Janganlah ini selalu menjadi hal yang terus-menerus kita lakukan sehingga enggo menjadi hal yang sangat-sangat susah untuk mengubahnya. Paulus mereken contoh ras teladan, maka labo ia perkisat asum ia erdahin i tengah-tengah perpulungen e. Jadi ada dua contoh yang Paulus tunjukkan kepada perpulungen Tesalonika. Lit perpulungen, lit orang-orang yang mekisat, tidak mengerjakan pekerjaannya. Tapi lihatlah kami, kami juga ketika berada di tengah-tengah kamu, kami melakukan pekerjaan kami. Jadi, apai nge si ikutindu, apai nge si sirangindu, apai nge si ikutkenndu i bas kegeluhenndu. E bage pe i bas kita ndalani kegeluhenta si tep-tep wari genduari enda. Apai nge kita lebih dominan, mengikuti yang salah atau mengikuti yang benar? E maka si peduaken, erdahin alu tutus. Erdahin alu tutus, ayat 8. Banci siperdiateken pengalaman Rasul Paulus, aminna latih gia, pasti mereken ulih. Erdahin suari ras berngi, gelahna tidak memberatkan. Gelahna la memberatken kalak si deban, erkiteken kami pe bekerja dengan keras, idatken kami kai si jadi ulih latih kami, nina. Janah piga-piga kali pe usur ikataken kami man bandu. Kalak si la nggit erdahin ola bere man, nina. Jadi mungkin enda sada ayat si cukup populer ka nge enda i bas kita merenungkan firman Tuhan, maka kepeken kalak si erdahin me si ibereken man, tapi si la erdahin ola bere man. Enda dalam arti kata, supaya kita tetap berkeinginan, kita tetap berupaya asa gegeh kengasupenta ras pe asa pemeteh si lit i bas kita sipakeken e kerina jadi kesempaten guna ndahiken dahin, mengerjakan usaha-usaha yang dipercayakan Tuhan kepada kita. Sebab waktu kita nggeluh ula kari sempat turah penyesalan i bas kita. Gundari paksana iba kal gegehta ma bage, iba artina masih banyak sebenarnya yang bisa kita lakukan. Tapi karena ada rasa malas dan mungkin banyak faktor si menghambatsa, semaka kem kita, sinik kita, tidak berbuat apa-apa. Enggo kari kita reh tuana, reh tuana, bahkan sudah banyak hari-hari yang kita lewati, turah penyesalan. Ih, bicara nguda denga min ndai aku, bicara bagenda min ndai, bicara bagenda. Enggo min ndai terpepulung aku, enggo min ndai terbere man aku, enggo min ndai banci kupepulung, enda min ndai si kuhasilken bage. Ula min turah penyesalan ketika saat ini kita masih diberikan kekuatan, potensi, pemikiran, ya, dan kesempatan untuk bekerja. Maka erdahinlah kam alu tutus, erdahinlah alu ergiah-giah, sebab apa yang kita kerjakan pasti akan mendapatkan hasil. Jadi hasil enda me si nimaksudken, tentu hasil enda lit pangan, lit kebutuhan-kebutuhan hidup si deban si aloken kita i tengah-tengah kegeluhenta. E maka si peteluken, ola erleja-leja erbahan si mehuli. Janganlah jemu-jemu berbuat apa yang baik. Ndai enggo sinehen i bas kitab Efesus sebagai invokasionta i bas paksa enda. Erdahinlah ia alu mehuli, guna encariken keperlunna. Erdahinlah ia alu mehuli, guna encariken keperlunna. Mari kita lakukan hal-hal yang baik untuk mendukung kita dalam pekerjaan kita. Paulus memakai kata ola erleja-leja, ertina setiap saat. Lakokenlah si mehuli, erbahan si mehuli i bas kegeluhenndu, terutama i bas kam ndahiken dahinndu. Jujur, me bage, lang me melala ka nge enda kesempatan kita untuk berbuat curang, untuk berbuat yang tidak baik, merugikan orang lain. Melala kesempatan, apalagi berdagang misalna, me bage, apalagi kita berdagang. Ah, dengan untung, gelahna banci kudatken untung si mbelin, erbual aku misalna, enda kukataken modalna ate. Pasti semua orang menginginkan kita mendapatkan untung. Tapi guna ndatken keuntungan e, cara si uga nge si pake. Cara si jujurkah atau cara yang tidak jujur, merugikan orang lain? E tentu erbahan la, ya, la mehuli akibatna i tengah-tengah kegeluhenta. Labo jadi pasu-pasu i tengah-tengah kegeluhenta. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, arusna min bas kita ada kejujuran. Misalna adi kita erdahin i bas pemerintahan, sebagai guru, ntah pe sebagai pegawai ras si debanna kerina. Tepatlah waktu yang kita pakaikan untuk bekerja. Jam sekian sampai jam sekian adalah bekerja, kita lakukan itu. Jangan kita korupsi waktu, jangan kita korupsi uang misalnya. Jangan kita merugikan pihak atau perusahaan atau tempat kita bekerja. Lakukan sajalah yang baik. Lakukan saja yang baik. Aminna gia mungkin lebih besar keuntungannya ketika kita melakukan hal yang tidak baik. Tapi jatuhkanlah pilihan kita, ola erleja-leja erbahan si mehuli. Sebab labo, tidak akan berpulang dengan sia-sia ketika kita berbuat yang baik, senina ras turang. E maka si peempatken, tentu kita hidup di tengah-tengah orang, ya, melala bagi Tesalonika ndai, kalak si perkisat lah, kalak si memberitakan ajaran-ajaran yang sesat lah, kalak si bagenda, si bagenda, dahndu kita berbaur, tading kita i jenda. E maka katakenna i jenda, tapi ola maka erpengakap maka ia imbang. Tapi ajarkenlah ia bagi sekalak senina. Ertina senina ras turang, walaupun kita hidup di tengah-tengah orang yang mungkin saja menurut pemahamenta ras pe tolak ukurna kata Dibata, la sentudu bagi kata Dibata. Sipersingetilah ia, "I kam la pas timbangenndu e. Kam la pas pendahinndu e, kam la pas enda." Aminna gia mungkin ada timbal baliknya bas kegeluhenta ntah la mehuli i bas ia ngalokenca. Tapi tanggung jawabta e mekap mpersingeti kalak si deban. Adi Rasul Paulus katakenna i jenda bagi ersenina. Enda me piga-piga hal si jadi persinget Rasul Paulus man perpulungen i Tesalonika gelah namin i bas ndalani kegeluhen ras pendahinna tetap kerinana erdalan erpalasken kata Dibata. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, tentu i bas si enda yakin kita bahwa bekerja itu sangatlah penting. Dan proses dalam melakukan pekerjaan itu juga sangat mempengaruhi hasil ntah pe kai nge enda si nidatken kita i tengah-tengah kegeluhenta. Arah temanta enda, nggit erdahin alu latih. Sigejapkenlah maka ibereken Dibata denga kesempaten man banta genduari erdahin. Piga-piga kali enggo ikataken kami, itu adalah anugerah. Itu adalah berkat Tuhan. Bicara latih pe siakap erdahin, perpulungen si nikelengi Tuhan. Latihen nge siakap adi la erdahin. Me bage. Kecuali man bandu orang tua kami si enggo kin ia saitun ntah pe si enggo sedekah enda latih kam erdahin, genduari ka paksana kam menikmati ulihndu latih, lit bage. Lit, tapi ketika kita masih usia yang produktif, ya, yang masih bisa menghasilkan, latih gia kita erdahin, kataken bujurlah man Tuhan. Sebab latihen nge siakap adi la lit dahin. Apalagi masa-masa pandemi enda ma bage. Ya, melala lapangan kerja tutup, melala usaha-usaha si enggo berkurang penghasilanna, sehingga tumbuh pekerjaan-pekerjaan yang baru yang mungkin selama ini tidak terpikirkan kita. Corona menempa kita supaya kita bisa lebih kreatif untuk berpikir, memikirkan pekerjaan misalnya. Kataken bujur man Tuhan. Latih gia siakap, tapi tek kita ulihna e rehna i bas Dibata nari. Latihen nge siakap adi la kita ndatken pendahin. Lebih stres kita ketika kita tidak bekerja, padahal kita sanggup ya, kecuali yang tidak sanggup, kecuali yang memang ya la kin ia ngasup janah lenga kin waktuna ia erdahin. Me bage. Tapi adi waktu-waktu kita masih produktif, masih kin sanggup kita erdahin, syukurilah pekerjaan kita dan kerjakanlah itu dengan baik. Latih gia siakap. Saja ula kita lupa jaga ka kesehatan, me bage. Ula kari erdahin ka kita lalap, lupa ka kita beristirahat. Lupa ka kita kerna asupan-asupan gizi, tarenta-renta erdahin. Ula kari enggo ka, adi enggo kita sakit, lanai kari lit gunana, ntah pe kai kin latihenta enda pe kari lanai ngasup kita menikmatisa. E maka seimbanglah, bekerja dengan kuat, ya, bekerja alu latih, curcur gia panasta, tapi seimbang kalah e dengan kita mengatur waktu kita, baik beristirahat ntah pe i bas kita menjaga kesehatenta. Jenari si terakhir, perpulungen si nikelengi Tuhan, aminna gia bagenda i bas masa-masa si sulit, tapi tetaplah sigejapken maka pendahinta e ipasu-pasu Tuhan. Bagi kai ndai ikataken Tuhan man bangsa Israel i bas ogenta Ulangen 8 ayat 11 seh 20. Maka ikatakenna, "Ola meganjang ukurndu, sebab e kerinana rehna i bas Dibata nari. Ingetlah uga Dibata enggo mulahi kam i bas Mesir nari, ibabaina kam ku taneh perpadanen. I ja pagi enggo banci ipajekkenndu rumahndu, enggo ka pagi lit asuh-asuhenndu, enggo ka pagi lit emas pirakndu, erta-erta kebayakenndu, ula kam lupa bahwa e kerinana erkite-kiteken Tuhan si merekenca. Ola meganjang ukurndu," nina ndai piga-piga kali ikatakenna. E maka man banta pe perpulungen si nikelengi Tuhan. Jore pe pendahinta, ntah kurang-kurang jore gia, ntah kai pe e, mari sigejapken, e kerinana Dibata tetap ikut campur tangan i bas kegeluhenta. E maka tetap kita ertoto bagi oratenta piga-piga minggu si lewat. Sebelum memulai usaha, berdoa dulu. Serahkan kepada Tuhan. Endesken lebe man Tuhan. Enggo ka pe kari dung kita erdahin bas sada wari e, kataken ka bujur man Tuhan. "Bujur Tuhan, bas wari enda enggo kualoken ulih pendahinku asenda," misalna. "Enggo kualoken," kukataken bujur man Tuhan. Bicara la pe rulih bas wari e, kataken bujur man Tuhan, sebab ibereken Tuhan denga kesempaten man banta guna erdahin. Jadi, libatkanlah Tuhan senantiasa dalam kehidupan kita. E maka gerejanta GBKP pe i bas minggu peningkatan ekonomi jemaat enda pe GBKP pe enggo menda berupaya untuk peningkatan ekonomi jemaat dalam hal CU misalnya, CUM, ya, BPR. Bage pe i bas masa pandemi enda enggo i-launching, ya, ibahan sada aplikasi guna erbahanca gelahna kita sama-sama saling menolong. Lit aplikasi Tigata gelarna, Tigata. Jadi enda banci adi kita si erbinaga banci ku je sisalurken, bage pe kita pe si nukur banci ka arah e kita nukur. Adi klasista Medan Kuta Jurung pe enggo lit e 3MKJ adi la aku silap. Ya, Tigata. Artina enda me Tigata ras-ras. Di situlah kita saling menolong. Yang menjual pun ada, yang menjual pun kita, yang membeli pun kita untuk kita. Jadi sama-sama kita saling menolong. Enda pe salah sada guna peningkatan ekonomi jemaat. Jadi marilah perpulungen si nikelengi Tuhan, kita pe radu raslah ngejapken bahwa kai si lit i bas kita enda rehna i bas Dibata nari. Sidalanken bagi si ngena ate Tuhan, simpar pasu-pasuna iberekenNa ku tengah-tengah kegeluhenta, enda ka me dalanna kita tetap ngataken bujur man Tuhan i bas si kugapana pe i tengah-tengah kegeluhenta. Amin. Mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man baNdu, Bapa, enggo idengkehken kami kataNdu i bas paksa enda. Pengasup kami guna ndalankenca i tengah-tengah kegeluhen kami si tep-tep wari. Terlebih-lebih pendahin-pendahin si enggo ipercayakenNdu man kami i bas paksa enda, Tuhan. Ajari kami ngergakenca, makekenca sentudu bagi peraten Tuhan. Janah adi lit genduari perpulungenNdu paksana berencana guna ndarami pendahin si lebih payo, si lebih cocok, enda pe Tuhan si ikut campur tangan, gelahna Tuhan nuduhken pendahin si payo i bas perpulungenNdu guna banci ia ngelakokenca bagi si ngena ate Tuhan. Terpujilah Kam, Tuhan, i bas kegeluhen kami ras pendahin kami, sebab reh kami i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Ersikap kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata, si jadi palas man banta ibuat i bas Kolose 3 ayat 17. Dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Yesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Tupung siendesken persembahenta, mari sipuji Tuhan ras kita rende. Inget perkuah Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta kinakin, i bas kerina Sebab bage me arusna kita kin ersembah man Dibatanta si mejin, si enggo mbereken man banta manusia kegeluhen si mehuli ras badia. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, e persembahen si ngena atena. Ersada kita i bas pertoton persembahen ras syafaatta, ertoto kita. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu, o Tuhan, i bas keleng ateNdu si tetap isehkenNdu nandangi kami kerina anak-anakNdu. Mbelin kal perkuah ateNdu ras pemereNdu igejapken kami i tengah-tengah kegeluhen kami. E maka i bas kesempaten enda, ate kami nehken pengataken bujur kami man Tuhan, alu mpepulung persembahen kami. Alokenlah persembahen enda, o Tuhan, dingen ipasu-pasuNdu, gelah banci ipakeken guna kiniulin perdalinen gerejaNdu, bage pe guna pembarken beritaNdu si meriah ku belang-belang doni enda. Ajari pe kami makeken pemereNdu si tading i bas kami, gelah ipakeken kami alu mehuli, sentudu bagi peraten Tuhan. Kerina perpulungenNdu, o Tuhan, amin i ja pe ringan i bas paksa enda, secara khusus perpulungenNdu i tengah-tengah runggun GBKP Medan Putri enda, i bas kerina keberadaan ras kecibal kegeluhenna, iendesken kami ku bas tanNdu, Tuhan. Kam tetap si masu-masu kerina perpulungenNdu, mulai anak-anak kami KAKR nari si kitik denga, seh ku orang tua kami Saitun, Tuhan, la terligen mataNdu natap. Kam tetap si njagai, si memelihara kegeluhen kerina perpulungenNdu, mereken si terbaik ku tengah-tengah kegeluhenna. Ertoto kami, perpulungenNdu si lit i bas keadaan sakit i bas paksa enda, Tuhan. PerpulungenNdu si enggo ndekah ngenanami kiniseran erkiteken pinakit, bage pe si lit i bas pemulihan kesehatenna. Iendesken kami kerinana kegeluhen perpulungenNdu enda, o Tuhan, ibaba kami ku adep-adepenNdu. Kamlah si njamah daging kulana, si ngangkatken pinakit si lit i bas daging kulana, si mereken kemalemen man bana, o Tuhan, gelah tetap ia megegeh, semangat ia i bas ngelanjutken kegeluhenna, gelah alu bage ertambah-tambah tetap kinitekenna, bage pe kemalemen atena i bas Tuhan saja. Bage pe adi lit perpulungenNdu si lit i bas perbeben si mesangat, perbeben si inanamina i tengah-tengah kegeluhenna i bas paksa enda, subuk erkiteken situasi si nialami kami i bas pandemi enda, o Tuhan. Kam si masu-masu kegeluhen perpulungenNdu, tetapken ukur anak-anakNdu, Tuhan, gelah megenggeng i bas ngalaken perbeben, sebab tek kami, i bas Tuhan tetap njagai ras engkawali kami, iberekenNdu dalan pulah i bas kai si inanami kami. Cukupken keperlun kegeluhen kami, Tuhan. Kam tetap hadir i bas kearun ate kami, gelah lalap kami erpengendes man Tuhan. Tuhan saja tetap iandalken kami i bas kegeluhen enda. Bujur Bapa, alokenNdu pertoton ras persembahen kami, si nisehken kami i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari sipuji Tuhan alu ras kita rende. Lit paksana merdang, lit ka paksa peranin, lit paksana ngadi, lit ka paksa erdahin. Kerina erpaksa-paksa nggeluh i babo doni. Tapi kata wari gia, sipuji. Jumpa pencarinta, ban sampur pemerena, sikataken bujur ras ermangka ateta. Perkuah ate Dibata, la kap erkeri-keri. Marilah sipuji Tuhan, si dem bas kiniulin. Mari dage ras-ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari senda enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari, dalankenlah Kata Dibata si ibegindu i bas wari enda. Jadilah perkakas Dibata si maba kiniulin man doni enda, guna mpegegehi kam, maka alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam, arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Kebaktinta enggo dung, mari kita ngataken bujur man Tuhan alu ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami, si kundul bas Kerajaan Surga, bujur Tuhan, i bas kebaktin perminggun kami enggo dung alu mehuli. Bage pe Bapa, ertoto kami kerna kemahenNdu si enggo ngelai kataNdu i bas minggu enda, berekenNdu kesehatan ras pasu-pasuNdu ku tengah-tengah keluargana Bapa. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna perpulungenNdu, gelah banci Tuhan kami sehat-sehat, gelah banci Bapa idahiken kami kerina pendahin kami bagi sentudu ras peratenNdu. Enda me kerina pertoton kami Bapa, iendesken kami bas gelar AnakNdu Yesus Tuhan kami. Amin. Selamat Minggu man banta kerina.